Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Lam agui ri ri. Lam agui ri ri. Mei hu na nang aluang khou tau. Chung e Chung Television zaucna bam guay ta thuanc ru e. Asei Zagabu zaeng luna khat tingku nei tuang daily newspaper The Tamenglong Times khatni The Gaanphiu Mail tuang kabi swmei cham meic guayna khang pain dalou ne. The Tamenglong Times khou kumna hylou bam e, tat kamei 7 January nung Nongthuan K Lungwiram, Konsakhul khou Chin Kuki nunc rui guang lana ntumei ta CC mei lun khou kabilou kan e. Asan mak khou Delhi khou hei assembly election nai ta puni the, February 5 nung sw punimei election khang hei BJP rui ni dulanei PM Modi, BJP National President JP Nadda khatni baihmei leader nunc kazauhna party tuang second list of candidates kasiam kan the. Fisheries Department Manipur rui tingkum tuang Imoinu Fish Fair hei Saturday nung hapta Kangjeibung khou kamung sin puni e. Mi mung khou hei kha 80,000 kg hei zuanc tang khang target lou bam e twna sa kan e. Chief Minister N Biren Singh rui dulanei tei internally displaced person nunc khang Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana card tei Secretariat khou nzat patlou kan the. The Gaanphiu Mail khou ni kumna hylou bam e, January 7 nung K Lungwiram nam khou Nagameipui ta bat keylou e twna viral tat kanmei cham tei alatmei de twna Leilon Khunou Village Authority rui sa ndauh kan e. Manipur Chief Minister N Biren Singh theilayna Greater Imphal area khou reinforced cement concrete rui dengka 3300 crore kaina kasiam kahou puni the twna tithay kan the. Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla rui dulanei January 10 khou Moreh Town, Tengnoupal District gut tangna Integrated Check Post function sw bammei ta zauclou kan the. Kum 2020 khou Forest Guard Recruitment Exam tatkeina August 23, 2023 khou recruitment process kathan tatkei dat khang cancel sw kanmei khou kazauhloumei chabuan nunc rui government khou kakhan hanlou dat khang zaenghuay kan the. Manipur tuang latlu rui kaniw kai galouna rih pak dat bammei nunc ta state government rui law and order situation gaymei datna bammei bam guay khou kaniw kai tihan guang dat khang chamraeng sw khou bam the twna Manipur Chief Minister N Biren Singh rui tithay kan the. Khamei swna asei zam tingnei lam ni thai zamlou khou asei zam changmei 23 degree Celsius to 11 degree Celsius, neihmik ruina 6:04 AM to 4:45 PM, ganv khou neih le muang sak nai puni, zimang muang rei asaekc nai. Asei khang swna thu kabi swmei cham khou rui ngalou the, zaucna bam guay ta thuanc ku the. Nang aluang khou tau.